Hello, nyob zoo. Hnub no kuv mus de ntsis taub na, de ntsis taub es no coj mus ua xyaw kev roj thiab coj mus ua su noj na cov phooj ywg na. Nrog kuv peb mus no de ntsis taub na. Kuv cog ob peb tsob ntsis taub lig lig li no twb yog cog los noj ntsis xwb os, kuv nrhiav tsis tau noob taub los cog es no kuv mam nrhiav tau los ces twb lig lig na. Ces kuv thiaj li tsis cog noj taub li os, cog kom tau noj ntsis xwb. Es nrog kuv no de ntsis taub na. Yog ntsis taub no ces me me ais xwb kuj tsis phav vim hais tias tsis rau chiv li na yom. Tsis rau chiv li, organic xwb ces noj li no. Coj mus xyaw kuv cov kev roj seb qab li cas. Lawv, nej paub tias laus lawm tiag tiag na, laus tiag tiag no, noj nqaij txiaj nqaij ci ob peb pluag los no noj tsis tau ces yuav mus xawb zaub los noj na. Es nrog kuv noj kuv cov ntsis taub os cov phooj ywg. Nej ua dab tsi noj lawm xwb? No kuv twb coj los hau tau li no thiab. Hnub no kuv noj ntsis taub thiab kuv noj qaib dub xwb na. Nrog kuv noj cov phooj ywg. No laus laus lawm ces noj tej no thiaj li huv siab thiab thiaj kaj siab. No hau tau lawm lawm. Nrog kuv noj na, puas ntxim qab thiab? Sov sov li es no twb tsis xav ua noj hauv vaj hauv tsev li os, tab sis tav su tav hmo lawm ces yuav tau ua noj xwb na. No cov no yog kev roj, ces nchuav kiag rau hauv no ces noj lawm xwb os cov phooj ywg. Lam nrog kuv saib thiab nrog kuv noj ua ke hauv no YouTube no ua ke na cov phooj ywg na. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug nej tuaj saib kuv tag no ces pab tsa ntiv tes pub rau kuv thiab os. Es ua nej sawv daws tsaug na. Es los ntawm no es los nrog kuv noj su los yog noj tshais los yog noj hmo ua ke os cov phooj ywg. Es nyob zoo nej sawv daws na, mog peb mam sib ntsib dua.